Si, himi bu hi a thuanthu tlangpi cu tifinriat suamhmang pawl le khualbuk neitu innsungsang te karlak le palik kan ti kei cu, palik pa le sibawi pa cumi pawl thawi cangvaihnak thuanthu si i, a hleice in nauhakte pakhat i zuamsuahnak ti i a cabu hminthang deuh khi si. Cutikah tikulh pakhat ah khin suamhmang hminthang zetmi pakhat in hlawnthil a rak thup i, cui hlawnthil cu va hawl sal khi si. An va hawl salnak ah suamhmang anmai hotel i rak thlengmi pakhat, putar pakhat khan map kan ti kei cu zuk, ram zuk khin a i, amah cu khai hotel ah khan a thi i, a zukte hmang khan an va hawl suak mi khi si i, cutawkah tifinriat par i an cangvaih dan le khattawk i tikulh i an va umtu dan ah khan nauhak pate i zuamsuahnak le a rualpi pawl, sibawi pawl le palik pawl, anmah pawl i cangvaihnak tete khi nauhak pakhat i hong cangvaihnak dingah khin siar nuam zet le zoh nuam zet mi khi si. Cule a zuk hi, a bu hi pictorial a si i zuk ben a si tikah khin nauhak pawl in a bu an zoh i si i an thinlung a lak ding kha, khami kha ka tumtah zet i, a zuk zoh i sin a thuanthu kha ziang a si timi kha a suangtuah thei ding kha himi cabu in ka tumtah zetmi pakhat a si. Cule a sungthu i ka thinlung in luttertu pakhat cu nauhak lai kan cazirmi Ben Gunn timi thu kha himi bu sungah khin a rak tel. Himi bu sung i bung pakhat ah a rak tel himi Ben Gunn hi. Ben Gunn kha nauhak zir lai ca ziang tikah si kan zir ti cu ka mang nawn lo. Khami kha a rak tel i, cutikah kha Ben Gunn i, Ben Gunn boat timi a lawngte, Ben Gunn i lawngte ti pawl kha a cang ṭhen te i rak tlawng in zirlai bu i rak tel a si tikah a sungthu hla kha ziang vek a si ti kha kan nauhak lai ah khan kan rak seiuansa zetmi a si. I cumi ah khan himi bu kha Treasure Island a rak si timi ka von hmuh hin hi ca hi kan nauhak pawl hnenah thlen kha ka cak bik pakhatnak kha si. Cule nauhak in ca lai kan ṭhansonak ding kha si, khami kha thinlung ah pakhatnak ret in cumi cu ka thinlung i a tum zetmi pakhat si. Cule a bu hi si, keimah cu a ngantu men ka si i, a bu rak suahtu kha UCPB an si i, cutawkin anmah in an suah i, a zemdarh hna khal, distribution lam khal kha anmah i ṭuanvo thu a si i, a man hi bu khat ah 1400 an ti ta i, keimah cu himi hi a ngantu man ah tiin rung pek lungawi zet i. Cule a ngah theinak ding hi anmah in an tawlrel thluh i, hitawk i kan theih thei dan ahcun Chin Synod zung le Baptist cabu dawr le khi Good Neighbor an timi si. Khami kha, khatawk ah simaw kha, khami te pathum kha cu release ni ah khan fiangten an rel ta i, hmun dang khalah an zemsuak ko ding i, kan Laimi nu le pa pawl in kan fate ca lai i an ṭhanso theinak dingah himi hi nu le pa in rak seiuansa pi nungna. Nauhak cun anmai kut ah direct a thleng thei lo pante. Thleng thei lo, nu le pa in kan thinlung lut sak i, kan rak lei sak le anmai nauhak pawl mithmuh i kan thlen lawngah nauhak in an rak siar ban ding i, himi ah hin nu le pa le asilole u le pawl maw, u le pawl in ṭuanvo tumpi kan nei, kan nau le in ca lai an ṭhanso theinak dingah hin a bu nauhak cun cabu man tla an nei lem lo ding cu. Tuṭumnak ah casiar thiam pek kum 13, 14, 15 pawl cu nu le pa ring i khuasa thluh kan si. Cuang pawl cu anmah cun sum an nei lo ding i cabu vong lei tla an si lem lo. Cutikah nu le pa si maw, u le si maw in kan nau le pawl ca an ṭhanso theinak ding, casiar an ṭhanso theinak ding himi bu hi an kut ah thlensak thei nungna cu, khimi kan ṭuanvo hi kan hlen zet ding. Cucu u le nu le pa pawl i kan ṭuanvo pakhat te veng ka thei.